2018. Hufi ʻe Heʻene ʻAfio, tama ko Tupou Ono, Kingi Tupou Ono. Mou meʻa mai pē ki he vakai mai ki he angatuʻu e ngaahi ako. ʻA e fakatekinikale eni ia ʻoku tau poto mai ki he matapā ko eni ko ē ʻo e hū ki loto ko ē he Fale Alea. ʻAkilisi. Yeah, Prime Minister. Palēmia ʻo Tonga, ko ʻene meʻa mai. Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Some of the media is there. ʻOku ou tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene tataki, pea tau tūʻuta ki he ʻaho ni. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e Sea, pehē ki he Palēmia mo e Kapineti. Kau fakafofonga ʻo e Houʻeiki Nōpele, mo e kau fakafofonga ʻo e kakai. Kuo lava atu e ngaahi māhina ʻi he hili ʻa e afā tolōpika ko Kita, mo e kei tokolahi pē ʻa e kakai ʻoku fiemaʻu e tokoni. ʻOku ou fakaʻamu ke toʻotoʻo ange ʻa e ngāue, he ʻoku haʻu e faʻahitaʻu mokomoko. Pea ʻoku uesia e kakai fakaenofo, fakaeloto, mo e fakaʻatamai foki. ʻOku mahuʻinga ke ngāue ʻa e Fale Alea mo e Puleʻanga ʻo fakatatau ki he lao. Koeʻuhi, kuo hā mei he ngaahi taʻu siʻi kuo hili, ʻi he tutu ko ia ʻo Nukuʻalofa, ko e fakaʻauha e ngaahi pisinisi, mo e mole ʻa e ngaahi moʻui. Ko e ola ia ʻo e maumauʻi ʻo e lao mo e nofo melino. Ko ia, ko e fatongia ʻo kitautolu kotoa, ke maluʻi hotau ʻātakai, ʻo tatau pē ʻi he fonua, pea mo ʻōseni. Koeʻuhi, ko e ngaahi toʻu tangata ʻi he kahaʻu. Ka ʻikai ke fakapotopoto ʻetau ngāueʻaki hotau ʻātakai, pea ʻikai ha fakatuʻamelie maʻa ʻetau fānau mo e kahaʻu ʻo e fonua. Ko e tupu meia Kita, kuo hiki mai ai e Fale Alea ki he senitā fakafonua ko eni, ʻo hanga lelei atu pē ki he Potungāue Moʻui mo e Falemahaki Vaiola. Pea ofi mai foki ʻa Fale Masiva mo e Kolisi Tailulu. Ko e ongo kaveinga ʻoku na mamahiʻi, pea u ʻomai he taʻu kotoa ki he fale ni. Ko e moʻui lelei mo e ako lelei ʻi he fonua ni. ʻOku taau foki ke fakataumuʻa ke hiki hake ʻa e founga ki he tokangaʻi ʻo e moʻui lelei ki ha tuʻunga ʻoku fakamāmani lahi, ka ke tau lava ke fua. Ko e faingataʻa lahi taha ʻoku tofanga ai e fonua he ʻaho ni, ko e faitoʻo konatapu. Ko e maumau ʻoku hoko ki he fānau, ngaahi fāmili, mo e fonua ʻo e ʻaho ni, pea mo e kahaʻu, ʻoku ʻikai ala fakafuofua pe fakamahuʻingaʻi. Kau ki ai e ngaahi fonua ʻoku tautea ʻa e hia fekauʻaki mo e faitoʻo konatapu, ʻo aʻu pē ki he tautea mate. ʻOku totonu ke tau fakapapauʻi ʻoku ngāue ʻa e kau taki mo e kau fakafofonga ke fakatupu ha ngaahi ngāue ʻi Tonga ni maʻa e toʻutupu, pea mo ha ngaahi faingamālie foki ʻi tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻuhinga eni ke aʻusia ha ngaahi tuʻunga fakaako fakavahaʻapuleʻanga ʻi Tonga ni, ke feʻunga mālie mo e ngaahi tuʻunga fakaako māʻolunga ange ʻi he ngaahi ʻapiako ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku ʻikai ke lava aʻusia ʻi Tonga ni. Koeʻuhi ke lava ke tau fakahū atu ki he ngaahi ʻunivēsiti ʻa e fānau te nau ako pea nofo ʻi Tonga ni ke langa hake hotau fonua. ʻOku hā mai mei he ngaahi taʻu siʻi kuo hili, ʻoku hangē ʻoku fakataimi nounou pē ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue. Lolotonga ko ia, ʻoku totonu ke ʻi ai e palani lōloa ange ki he kahaʻu. Koeʻuhi, ko ʻetau vīsone maʻa e fonua, ʻoku totonu ke taimi lōloa ia ʻo lau ʻi taʻu, kae ʻikai ke fakangatangata pē ʻo fakatatau ki he ngaahi taʻu ngāue. ʻE mātuʻaki tokoni heni, ka tuʻunga tatau ʻa e taki, ko e palani, mo e vīsone. ʻOku fakatokangaʻi ʻa e ʻofa mo e feilaulau ʻa e kāinga Tonga mei he ngaahi fonua muli. Ko e tokoni ki he ngāue langalanga hake ʻoku lolotonga fakahoko ʻi he fonua. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he ngaahi puleʻanga muli, pea mo e ngaahi kautaha fakavahaʻapuleʻanga mo fakatāutaha ʻoku nau fakahoko mai e ngaahi tokoni ki he langa fakalakalaka e fonua. Fakatauange ke mou maʻu ha fakataha alea ʻe lelei fakalūkufua ki he kakai mo e fonua, pea langilangiʻia ai hotau ʻOtua. ʻOfa. My kids are deep with the president.